4. Sisimiut timersortarfianut tikilluaritsi ullumikkut volleyballimi unammersuarneq ulloq aappassaat ingerlasussaavarput tassa marlunngornermi aprilip 12-ianni. Malinnaaffigisassavut siulliit angutini tassa GSS angutitai aammalu I-69 angutitai. Massakkullu aallartittussani taagussavagut I-69 angutitai siulliullugit. Stiffi. Ja. Taagussavai takanna. I-69 arsartut ukuupput. Nummer 1, Niels Jørgen Jensen, sungiusaasuutigaluni arsartoq. Nummer 10, Jan Riis. Nummer 8, Rin Berthelsen. Nummer 2, Jens P. Petersen. Nummer 5, Minik Rasmussen. Nummer 11, Thomas Geisler, ullumikkut nuissiortoq. Nummer 7, Nukannguaq Ostermann. Nummer 9, Pilo Rasmussen. Nummer 3, Ilu Magnussen. Nummer 6, Aputsiaq Jakobsen. Holdlederiuvorlu Tanja Christiansen. Nummer 12, Kenneth Jørgensen. Ila sinaani uani allaqqanera takunngitsoorpara. Ja. Taava GSS-imi arsartuussapput ippassaq Suulunnguartuarput naqqiussuteqarpoq tassa arsartut nummer 2 Sulunnguaq Ilivangerkeeq, nummer 4 Pilutaq Lundblad, nummer 5 Ujarak Rosing Petersen, nummer 7 Michael Lantz, nummer 8 Angunnguaq Bigge, nummer 9 sungiusaasuallu Nukappi Fontain, nummer 10 Michael Lennert, nummer 11 Jesper Veites, nummer 3 Oliver Holst, nummer 13 Karl Ole Petrussen, holdleder Frederik Amundsen. Aqutsisuussappullu første dommeritut Ilannguaq Petrussen, anden dommeritut Efraim Ole Kreutzmann. Malinnaalluarisi. Ukua unammisut naligiilluarnissaanni ilimanaateqartorujussuupput. Tamarmik unammilluartartorsuugamik. Piareersaatit kingulliit tassa sukasaatit immaqa taama oqaatigalugu. Aappi. Iligiittut suaarutissaat utaqqivarput. Tungujortunik qalipaatittas I-69 sungaartunik qorsorpuluusangajattunik qaamasut tassaapput GSS. Aallartinnissaanut tassa qilanaartuuserlugu ullumikkut aallakaatitassagut aamma tallimaapput. Angutit pereerpata arnani ataaseqeqqa aallartissapput I-69 GSS-ilu. Angutini pingasoqeqqa I-69 AVS. Tallimaqeqqa aamma arnani AVI aamma Aasiaat Volley. Kingulliullutillu arfineq-marloqeqqa KTVI aamma AVS. Ullormut malinnaaffissagut tassa taakkua. Qamittoorpit? Aana? Aana? Orniikkima. Naatsorsuutigisinnaavarput unammersuarnissat. Naligiiffiussaqisoq immaqa. Pissanganaq. Tassa aallartitsinnagit sungiusaasuata inissisimaffiit tunniussaat massakkut. Misissorneqarput ajunngitsumik inissisimanersut, GSS-imi aamma inissisimaneq ajunngilaq, I-69-imi aamma. I-69. Saaveqqaartussanngoqqavoq. Taakkualu aallartiseqqaassavai. Iilu Magnussen. Nummer 3. Pointilu siulleq GSS-imut. Tulluni. GSS-ermiut sisamariarpaat. Tassa amerlanerpaamik pingasoriaqqusaagamik. Suu. Taamaappoq. Massakkut nummer 12. I-69-imi. Kenneth Jørgensen, aallartitsivoq. Patillualaavissoraluaqaa kisianni anigami arsaq. I-69 marloraarpoq. Kennethilu saaveqqissalluni. Patillualaavippoq. I-69-ermiut oqaloqatiginngitsuulaarlutik kia tigussanera tiguneqanngitsoorpoq. Nummer 3, GSS, Oliver Holst, aallartitsisoq. Pilutaq Lundbergip arsaq ammut patilluaannarlugu iluatsippaa. GSS 3-2-mik siuarpoq. Oliver Holst. Oliver Holst. Atorsuutilaavissorput. Soorlu aamma qiimmassarnermini imminut aamma unammingaatsialaassasut. Suu. Qiimaneruniarsarineq aamma. Illuatungaani nakkartitsisinnaammat. Suu. Ai. Sisamariarpaat I-69-ermiut. GSS siuarpoq 5-2. Oliver Holst aallartitseqqissaaq. Smasherlualaavissorpaa Anukappip. Anukap Holmtegn. Torralluinnarlugu aamma qasuppaa. Takusinnaasakka naapertorlugu soorluuna isaasalerlugu. Paarlatsissamaataannerusoq I-69-imi massakkut arsartikkaat. Suu. Ukua malugikkuartakkagut bænkimi issiapput. Marlunissat. Tassa aallarniutaasumik unamminermi tamarmik imminnut naapittussaapput taavalu sisamanngorpat semifinalit aamma ingerlanneqartussaagamik. Kisianni tassa ajugaanissaq pingaaruteqarpoq inissinniunnissami. GSS arfineq-pingasoraarpoq, I-69 marloraartut. Arsaq tammaagamiuk. Anivoq. Nummer 3, Oliver Holt. Saavertuarsinnarpoq. Isertinngitsoorpat. Michael Lennartip tunuanut inoqannginnersiorlugu taamaalillutik tigusinerlutsippai I-69-ermiut. Oliver. Naluara siusippallaarnersoq taama oqassalluni ullormut marloriartussaagamik tamarmik. Immaqa unamminarnerusinnaasorisaminnut. Uunga aakid isersimatinngilaat ualimut immaqa. Suu. Kampip aappassaanut qasueqqaneruniassagamik. Nitsini aamma eqquigami anigaluarpoq smassigaa kisianni. Suu. Asseeriartoq Nitsit. Attorsimamigit. Attoramigit. Timeout. I-69. Ullormut uianngulerpassuusarput aasiit, tamassi tassa ilaatigut ilai marloriartussaapput. Taamaattumik nukiit agguataarlugit arsartitsinertik ingerlappaat. GSS aqqaneq marloraaqalluni siuaqqavoq, I-69 marloraaqqasoq. Tassa I-69 massakkut unammereerluni aamma kampi ataaseq allanik unammisoqareerpat nammineq aamma unammeqqissapput pingasut qeqqa. Taamaalillutik immaqa unammiuminartinnerusaminnut. Suu. Nukersorneruniarlutik. Naluara isumaqatigiissimanersut kisianni soorlu taamaassasoq. Suu. Taama isikkoqarami. Aatsaammi unammineq aallartippoq takussavarput. Suu, takussavarput. 13-2 GSS-imut. Ullumikkut Thomas Geisler nummer 11. 21-liilluni nuisiorpoq. Inissinnerlussimamik. Dommerip malugisimavaa. Maluginiakkama ilaat uani saavertoq aakkua ilani inuit sisamat asseeqqasut qulaatiinnarlugit. Suu. Saavertartut aamma tassa ilaatigut blokeringinik taasinnaagaluarpat. Suu. Uani arsarilaartorujussuarmik takoqqissaarput saavileriarpata GSS-ermiut. Oliver Holst taamannaralerpoq. Oliver saaverfissaani aakkua takusiulereeqqapput GSS-i. Suu. Arsap ingerlaffissaani tassa akeqqat isikkivia asserlugu. Sisamariarpat. Ullumikkut inuuissiortoq Thomas Geisler aallartitsissatsinnut piareerpoq. Torrallallugu Angunnguaq Pikip smasserpaa akeqqani eqqorlugu animmallu. Taamaalilluni saavi. Ukioq manna maqaasivakka Siornatigut peqataalluartartut aamma finalemi annguttuartartut AVI angutitai. Ukua manna peqataanngillat. Aamma unammisut ullumikkut ataatikkooramik. Taamaattumik ilaatigut isikkami arsarnerat, håndboldernerat, sisorarnerat ullumikkut ingerlanneqaramik. Unammisartorpassuit unammerput massakkut. Tassa. Atitualaavissorpa. Tassa sakkortoorujussuarmik pissittarami. Patitsillunilu. Ai. Mikael Lennertip iluatsillugu. Isikkani aamma qiviapallakkaluarpaa overtrækkersoraluni. Pekkaak. Thomas Geisler annaasillualaavikkaluarpoq. Sakkullu. Nukatte Fontain aallartitsissalluni piareersarpoq. Ja. Kenneth Jørgensen. Iluatseqaa. Masserlualaavippa. René Berthelsen. Aallartitsissaaq. Attorneqarani anivoq. GSS-ermiut tusaagaluarpaannguaq attorneqartoq. Assersorneratigut. Kisianni dommerip isumaqatiginngilaa. Ei! Mikaelip agguanermini tassa naatsumik kivissisarnera portunaartuulaaqattaarpaa aappassaa taamaalivaa. Jesper Vitsis inorsilaarlugu. 21-7 GSS-imut, I-69 arfineq-marloraarpoq. Arsaq anigaluarpoq kisianni attorneqarsimagami taamaalilluni I-69 pointinik pissarsivoq. Sisamat. Jesper Vitsis aallartitsissalluni piareerpoq. Maluginiakkama ilagaa tassa. Aana patissilluarpallaaqaaq Pilutaq Lundblad. Maluginiakkama ilagaa tassa uani saassussisartut isumalluutigisat GSS assersuutigalugu agguaasuata periarfissat pingasut tamaasa agguarlugit atorpaat. Suu. Illuatungaani, Saassussisoq ataaseq I-69 massakkuugallartoq eqqoriartarneruvoq, taamaalilluni GSS assiinissaminut nalorsarneq ajorpoq, sorliit tungaanut inuit marluk assigiartussasut. Nammineq sungiusimalluarpoq GSS-ermi assut. Oj. Uani assigiinngitsumik tuisoqarnera tassa volleyballtertartut silarsuani liberomik taasarpaat illersuisoq, tassa tunuaniikkaangami isertarpoq. Siuanut pigaangami assinganik tujuulik isertarpoq. Saassussisartoq. Saassussisartoq tunuaniitissallugu, tunuaniitinnagu anisikkallartarpaat. Aap. Aamma taakku misiarunanngilarluunniit. Pilutaq Lundblad. Nummer 4. Nitsi attoramiuk. Napitikkami. Uju Magnussen. Patitsiarpallaarami dommeri sikkanngitsoq anartittoramiuk. Tuuna sisamariapajaagallarus. Ila. Taamaalilluni 25-rput. Arajutsingajappakulluunniit. Suu. 25-rnerat. Immikkoortoq siulleq GSS-ermiut ajugaaffigivaat. 25. 11. 11. Immikkoortup aappaa aallartinnissaanut nipangersimalaassaagut. Imaluunniit minutsit pingasualuit arnanut saalaarsinnaavarput, tassanilu unammipput. GSS aamma Aasiaat Volley tassani sætti siullermi naligiittorujussuupput. 19-18. 19-18. Aasiaat Volley 19-erarluni siuaqqavoq. Sakkortunaarpallaarlugu taava anisikkamiuk. Taamatut GSS pointinnapput. Nukannguaq aallartitsissaaq. Nukannguaq Berglund. Iluatsinngitsoorpaa. 20-19 GSS-imut. Kia tigussanerlugu oqaloqatiginngitsoorput Aasiammiut. Imminut akornuserlutik. 21. 19. Nukannguup siggareersoq arsaq nakkaavaa taamaalilluni. Saavinngitsoorluni. Dommerip nalilerpaa illuanut taava arsaq saaverneq nuuppoq. Pointinnassutigalugulu Aasiammiut. Malinnaaffigisagut angutit GSS aamma I-69 aallartilerput. Sætti aappaat aallartissallugu piareersarput. 21-21, arnat. Satsi siulleq pissanganalaartumik naammassiniarunarpat. 21-22, timeout arnat. Aasiammiut 22. GSS 21. Tassa unammersuarnermi uani malinnaaffigisagut GSS aamma I-69. Tassani malinnaaffigissavagut. Sæt aappaat piareerluinnalerpoq. Dommerillu inissikkiartorput. Picture in picture. Asserakasimi takusinnaasarsi 0-1 allaqqasoq, tassa sætti siulleq. GSS ajugaaneranut nalunaartoq massakkullu 2-mik allaqqasoq, tassa sættip aappaa aallartilersoq. Suu. 0-0. Uggornaqaaq kikkut sorlermiinnersut allagartannguaqannginnamik taarulimi takusinnaasatsinnik. Inissisimanerat misissoreerlugu. GSS aallarteqqaassaaq. Dommeri aappaat Eva Ole Kreutzmannip inissinnerit piareermat nalunaarpoq aallartissinnaanngortut. Taamaalilluni libero iserpoq. Mikaelillu arsaq saavernissaminut kisimi utaqqivaa. Suu. Immikkoortoq. Et. To aallartinnerani etsiminngaanniit isersimasut allannguuteqarsimarpalunngillat. Suu. Taakkua suli I-69-imi arsartuupput. Massakkut Iilu Magnussen aallartitsilerpoq. Oliver sakkortuumik patikkamiuk akeqqani eqquinnarlugu. Taamaattumik GSS pointinnappoq. Oliverilu aallartitsissalluni piareersarpoq. Oliver Holst. GSS aallartitsivoq. Assorsuaq nuannarivaat Eliasa. Nummer 6. Patitsillualaavilluni. Pointimik pissarsimmat. I-69 marloraartillugu. Aputsiaq Jakobsen. Nummer 6. Aamma patilluaraluaraa kisianni assersuisut eqquinnarlugit utersaarnerani GSS-ermiut eqqormagit I-69 arsaq tigummivaat, takanna Kenneth Jørgensen aallartitseqqissaaq. Pilutaq Lundblad. Arsaq sakkortuumik patillugu smasherpaa. Tassa volleyballernermi nalinginnaasuupajaartarpoq. Agguaasua taama uanga taavara kalaallisut naluara qanoq ateqarnersoq, hæveritut taasarpaat. Aap. Attorneqarnera aappassaa tassa tigusartussaavaa nalinginnaasut, uani soorlu takusinnaagakkit Iilu agguaasuusoq. Taassumalu smashiisussat siornganiittup pingasut tunuaniittullu marluk. Tassami agguarfigissaallugit. Akuinerlukkunillu. Eqqaamasaarneq naapertorlugu kivitsisartumik taasarunarpoq. Aa, kivitsisartoq. Kivitsisartoq. Hæver. Hæver. Uanga agguaasumik isittaarusunneruara. Aappi. Agguartarami uarsisumunngassanersoq. Suu. Aana. Aamma assartuarpat. GSS-imi libero iseqqippoq. Nummer 7. Michael Lantz. Torrallallugu sikrinngeraluarpaa tassa. Joo. Sillimaffigalugu utersaarnissaanut inissikkaluarput. I-69-ermiut kisianni ilani qulaattuulaaginnarlugu qasuaa norsittuulaarami. Nukappi Montan aallartitsilerpoq. Tassa Jesper Vitsis. Aatsaannguaq assiisarnermut agguaasarnermullu eqqartukkakka uani takusinnaavagut. I-69-ermiut sorlermuussaneraat nalusaramik ilaanni assigiinngitsoortarput. Joo. I-69. Taamaalilluni piuminarnerusumik GSS saassussisarluni. Oj. Immikkoortoq aappaaniippugut GSS-imi 8-4. Immikkoortoq siulleq aamma ajugaanikuuaat GSS-ermiut. Torrallaavillu smasherpaa. Nummer 6 Aputsiap. Torrallaagaangamik nuannaarpaqaat. Nuannalu Aputsiaq aamma nammineq saaverluni. Suanut. Sakkortunaarlugu. Taanna anisiinerpaat. Nummer 8 Angunnguaq Piki aallartitsilerpoq. Siuariarmat ulapisillugu inikuanut nakkarteriaraluarpat. Arsaq avataanimmat 69 taamaalillutik pointinnapput. 69 tallimaarput, GSS quleraartut. Qulingiluat. Aa, qulingiluat kiillerpoq. Matorsimavat 9-6. Teknikkit uajutulaarput. Oliver Holt. Massakkut. Jesper Vitsis aallartitsissalluni piareerpoq. 11-6. GSS-imut. Kenneth Jørgensen, tassa iluatsittaramiuk patitsinnini. Taamaalilluni aamma smash-ikkani iluatsippaa. Agguaasuata nitseqaninngikkaluarpaa. Qaninaanngikkaangamigit tassa Kennethip iluatsikkajuttorujussuuaa assersuisut eqqornagit. Aamma. Torneqarani Nitsit aperiarlugit utersaarmat anillunilu. I-69. Nummer 2, Jens Peter Petersen, aallartitsissaaq. Ai! Iluatsikkaluarpat. Kaluarpat avataani arsarniani. 12-8. GSS-imut. Ai. Aputsiap iluatsinngilaa. Michael Lennert aallartitsivoq. Iluatsinnaguli. Tassa Michael aamma ukiorpassuit volleyballtertartuuvoq. Ilu Kuasuat aallartitsilerpoq. Kulattariaqassavaat. Minut paatsoortikkamik Kennethilu Thomasilu. Aappaata tigusorilaraluarmiuk. Aappaatalu tigunngitsoorlugu. Arsaruna sekunderpaaluit aamma silaannarmut uninngasarpoq. Kennethip Nitsi eqquinnartuaramigit. Takanna Oliver Holst aallartitsilerpoq. Kingullermik saaveqattaangaatsiarami. Tamatumuuna qasseriassava. Tamatumuuna iluatsinngilaa. Torrallallu suunut inoqannginnersiorlugit. Arsaq nakkartippaat. Kenneth Jørgensen. Tassami taanna maluginiaqqusara taamaalilluni agguaasuata periarfissat pingasut tamaasa atorluarlugit assigiinngitsoortarpaat I-69-ermiut. Nukappip sakkortoorsuarmik qatippaa. Smash. Uaqalu. Ai. Aamma. Thomas anginersuani iluaqutigisaramiuk. Siunnarmut Kenneth Jørgensen. Akoraluarlugu kisianni ilaamma apummat. Vitsis iluatsillugu, GSS siuartippaa, 18-aartillugu. I-69 suli quleqaqasoq. Pilutaq Lundblad saaveqattaartuarsinnarpoq massakkut. Ai. Arriitsinnguamik nakkarteriaraluarami illuanut kisianni eqquinnarlugit. Pilutaq Lundblad. Kenneth Jørgensen. Pilutaq Lundblad massakkut aallartitsivoq. Aamma torrallallugu. Aamma René Berthelsenip sillimanngitsoortillugit akeqqani. Inissippa. Uani malinnaaffitsinni imatut nillerpallaarneq ajorami, illuatungaaniinni arnat unammisut assut nippaaripput. Nukappik Fontain aallartitsilerpoq. Aana, unitsinni qanippallaartoq ilup annariaraluarpaa iluatsinnaguli. Taamaasilluni naapertorlugu kingullermik unammersuartoqarmat Nukappik Fontain arsarluarnerpaat toqqagaanikuuvoq. Piummaq unnerallaama oqannarani Angunnguaq Piki. Aputsiaq aallartitsivoq. Nummer 6, Aputsiaq Jakobsen, aallartitsivoq. Iluatsinngitsoorpaa Jens Peter. Ilaanni tuneriarunaraluarpai. Tassa volleyballtertartut silarsuaanni taama oqartarput illuttut. Illuttut akussavat. Asuliinnaq oqartarsimanngillat illuinnarmi akuisut massakkut. Arsaq anisittoorpat. Angunnguaq Piki. Naamik, nummer 8, René Berthelsen. Aap. Aamma anisiinnarlugu. U-69 taamaalillutik pointiinnarput 15-erarput, GSS 22-raarput. René aallartitsilerpoq, aatsaannguaq. Anguaneraarakku. Ai. Tassa oqaaseqanngitsoorneq. Suu. Taama kinguneqartarpoq. Taamaakkaluartoq ilaasa qiimassaanarpaat. Aap. GSS-i liberoat siornganut pimmat paarlaapput iserlunilu. Nummer 4. Pilutaq Lundblad. Tassa aamma point ataasiinnanngorpoq naammassinissiaanut uuma sætip. Kingulleq Jesper Mathæussenip saavernissaa. Attornaaluarat. Attorsimannginnamikku. Taamaalilluni immikkoortup aappaa aamma GSS-ermiut ajugaavaat. Muminnerani. Minutsit pingasut qaangiupput. Aallarteqqissapput angutit. Iluatsillugu filmiliut illunut saalaarlugu. Muminnerani arnat namminerat isiginnaalaassavarput, tassa immikkoortoq siullermi ajugaasimavaat kisitsisit uku aallaavigalugit Aasiammiut. Massakkullu 19-10 GSS siuaqqavoq immikkoortup aappaani. Kimingiu Bianco aallartitsivoq. Akersuutilaajussorput. 11-19. Aamma iluatsippaat. 12-19. Aasiaat Volley. Jep, holdkorti piarilaarlugit atii. Ilanngaarsinnaanngilatsigu. Nummer 2 Irina Danielsenip aallartitsinermini anisiinnarpaa. Takannalu Nukannguaq Berglund aallartitsilerpoq GSS-imi. Iluatsinngilaat. Angujartualuarpaat 13-20. 13-20, aallartitsilerporlu. Arnat. Arnat alarpagut. Alarpagut. 21-13 GSS-imut massakkullu. Malangaaffigisagut angutit aallartilermata. Inissisimanera ajunnginnersoq misissuiarlugu. I-69-ermiut taakkua arsarteqqiinnarpaat. Taama tassa taktikkernerat aallartimmat eqqartullatsiagarput soorlu. Taama isikkoqartoq. Joo. Kampip aappassaanut unamminissaminut nukiit pisariaqartinneruppalluttut akersuunnissaminnik. Semifinalinut angunniarunik immaqa taama oqaatigalugu. Aap. Ilu Magnussen. Aallartitseqqaarpoq. Oliver Holst. GSS ataasiartippaa massakkut Sulunnguaq. Aallartitsivoq. Sulunnguaq ilinnguakkiaq. Kenneth. Aallartitsinermini overtrykkersimagamik titarneq tullartissimagamiuk. Massakkut Oliver Holst aallartitsilerpoq GSS. Aamma torrallallugu. Oliver Holst aallartitsivoq. Kisianni arsaq avataanut anisiinnarlugu. Massakkullu I-69 nummer 11, Thomas Geisler, ullumikkut nivissiortoq aallartitsilerpoq. Numeriua. Aatsaat. Kakkaak. Ammut. Sakkortuumik Nuka Bronsteinip smasherpaa. Massakkullu Pilutaq Lundblad aallartitsissanik piareersarpoq. Hey! U-69 pingasoraarpoq. Aputsiaq Jakobsen aallartitsilerpoq. U-69-iminngaanniit. Sulunnguaq Ilinnguakkeeq. Sulunnguaq. Arsaq nakkartiinnarlugu. Suu, ilumut dommeri aalajangiipput torrallallugu ilumoorpoq. Tassa Sulunnguaq tunuaniittuulluni agguaasuugami massakkullu nitsit qulaallugit arsaq illuannooramiuk. Joo, nitsit eqqaani taanna nitsit qulaaqqusaannginnamigit tunuani illersuisoq. Taamaalilluni dommeri ajunngilluinnartumik aalajangiipput. Massakkut qulaassinnaanngornikuuaa siornanut pigami nitsit saavanut. Suu. Angunnguaq Piki. Aap, qasseqassernerat malinnaaffiginngitsoorluarparput, teknikkerput taama ulapinnikuutsigisoq teknikkerput. Tamarmik tallimaarput, 5-5. Ai, aamma. Akunnattoorluni arsaq perianngitsoorpaa Kenneth Jørgensen. Angunnguaq Piki aallartitsissaaq. Qulaatigallarlugit Kenneth Jørgensen assersuisut. Taamaalilluni iluatsippaa. Nummer 2, Jens Peter. Assa. Sulunnguup pukkitsoq. Tunniussani. Tunniullualaavikkaa qajassunnagu patippaa. Oliver. Kort smash. Pukkitsunnguaq torralluillugu ammut tikkinna. Aamma Jesper Vetesip iluatsinngilaa ingerlaannaq. Liberomik taarsertippoq. Pilu Mortensen, I-69, aallartitsivoq. Aamma Oliver Holst, sakkortoorujussuarmiaasiit patippaa. Asseriarneqannginnami. Sulunnguaq. Ilivangakkeeq. Nitsi-attortoramik Maniitsormiut. Ilulissarmiut. Ilulissarmiut. Sormiaasiit aamma Maniitsormiut. Suliullueqqannginnami ila. Aappi. Tassa unamminera tamaat Sulunnguaq Suulunnguamik taagoriarlugu. Massakkut Sulunnguaq. Saaveqattaartuatsianngorput tamassa massakkut. GSS aqqanilaartillugu. I-69 arfineq-marloraartoq. Tuummat kiisami iluatseqaa. I-69 takutippaa pisinnaallutik kort smashimik. Gertsen iluatsinngitsoorpaa aallartitani. Aamma GSS 11 pointinnappoq. Oliver Holst aallartitsissallugu piareerpoq. Nummer 3. Arsaq avataannaviit animmat. I-69 aallartitsilerpoq Thomas Geisler. 9-12. Aamma sakkortunaarlugu arsaq avataani anisiinnarpaa. Taavalu Pilutaq Lundberg. Nuka Pontine arsaq inissilluaannarlugu illuatungaanut nakkartippaa Sulunnguup torrallavillugu tunniussaa. Salloqittariataartarami aamma Sulunnguaq. Arsani kivitsartuat. Puu! Arsaq attorneqarami. GSS-ermiunit taamaalilluni avataani anigaluartoq I-69-ip pointit pissarsissutigaa. 10-14. Aputsiaq Jakobsen saaverpoq. Attorneqanngilaq. Attorneqanngilaq maanngaanniit nersarissorujussuuvoq. Suu. Dommeri ilumoortumik aalajangiuvoq. Sætti una pingajuat assut imminut naligiiffiunerulaarpoq siuliininngaanniit. Nuka Pontinimit iluatsippaa. Tassa pingaarnermik uani Sulunnguup agguanerani akeraasoq atuarsinnaasussaanngilaa sumut tunniutilernerat, taamaalilluni assiiniarnerat ajornartorsiutigilaarpat aamma arsaq isilerpoq aana. Taamaappoq. Aatsaat saaverneq ingerlatissavaat. Nuka Pontine arsaq aallartitani iluatsinngitsoorpaa. Taamaalilluni I-69 pointinnappoq. Nummer 8 I-69-ini. René Berthelsen aallartitsivoq. Sakkortoorujussuarmik patikkaluarpaa arsaq avataani anisiinnarlugu. René Berthelsen aallartitseqqilerpoq. I-69 issiavinniitsutut tassa arsaq anisutut nalunaarutigaluarpaa kisianni dommerip isilluaqqissaaramiuk isersimatissimavaa. Kiki aallartitsivoq. Oliver Holst torrallavillugu annaappaa aamma. Arsaq avataatigoorluni. Nuannersumik assut. Avataatigoorluni iluani iseraluarpoq kisianni tassa avataatigoorami arsaq alivoq. Dommerip anisutut ima, nalilerpaa. Nummer 2, Jens Peter Petersen. Tuuma torrallavikkaluarpaa. 17-14 GSS-imut. Imminut paatsooqatigiikkamik Sulunnguup tunniinnarpullu Pilutap materialuaraa arsaq iluatsinngilara. Maannakkut Pilu Magnussen, I-69, aallartitsilerpoq. Aamma iluatsillugu. Taamaalillutik unammisut pointimik ataatsimoorlutik ningialerput. 16-17. Aamma saavernermini aamma titarneq tummaqqusaanngitsoq. Angummateruttorlutik. Suu. Sulunnguaq Ilinnguakkeeq aallartitsivoq. Tassa nitsinut ilaanni apuinnartarami. Suu. Akeqqamik kattorneqarani utersaartoq. Sisamariarnertut nalilertarpaat. Oliver Holst. Arsaq ajugaaffigaa. Nakkartillugu akeqqat itianut. Ai, ai. Ilungersortaraluarpoq taama kannanniarsaralugu nuanniivittarpoq. Ila imminut pilliutigalugu tingisarpoq taanna. Kenneth annersilaarsimagunarpoq imminut. Sulunnguaq Ilinnguakkeeq aallartitsissalluni piareerpoq. Pointinik pissarsilaajussorpoq. Aamma 22-16. Hej, Pilutaq iluatseqaa. Arsaq. Akeqqat natianut nakkartilluarnerlugu. 23-16 GSS-imut. Sætip pingajuani uani ajugaavoq, tassa unamminermi ajugaassapput. Assa. Aamma iluatsippaa Pilutap. Pilutaq Lundblad, GSS. 24-16. Sæt match ball. Tassa unammineq uani point pissarsiarinikkut GSS ajugaassooq. Aammalumi I-69-ip iluatsinngilaa taamaalillugu 25-16. Immikkoortup pingajuat aamma ajugaaffigivaat 3 pointerlutillu GSS-ermiut. Unamminerup tulliata aallartinnissaanut malinnaaffigisassatsinnut arnani AVE aamma AVS malinnaaffigissavagut. Taakkulu pitinnagit massakkut skærmi uunga sammitikkallassavarput oqaluttuusugut aneersaalaarnitsinni. Aappi. Uteqqikkumaarpugut, unammineq tulleq aallartippat aallakaatitassarput. Uani qasseqassernersoq takusinnaannginnami tassa aallarniutigalugu takutitaasinnaavarput. Immikkoortut pingajuat ingerlakkaat massakkullu Aasianniunut 12-9 siuaqqapput GSS-ilu timeoutimik qinulluni. Uterfigeqqikkumaarpassi, aallakaatitassat tullia aallartileriarpat.